してありがとうございます。この電車は東武東上線川越特急池袋行きです。停車駅は東松山、高戸、川越市、川越、朝霞台、終点、池袋です。次は東松山、東松山です。東松山の次は坂戸に停まります。途中の駅には停まりませんのでご注意ください。東武鉄道からのお願いです。車内では携帯電話やスマートフォンをマナーモードに設定され、通話はご遠慮ください。Thank you for using the Tobu line. This is the Kawagoe Medical Express train bound for Ikebukuro. It stops in order of 東松山、坂戸、川越市、川越、朝霞台 and 池袋。The next station is 東松山 TJ29. After 東松山, this train will stop at 坂戸。お出口は左側です。東松山の次は坂戸に停まります。途中の駅には停まりませんのでご注意ください。This train will be arriving shortly at 東松山 TJ29. After 東松山, this train will stop at 坂戸. Thank you.池袋行きです。停車駅は高戸、川越市、川越、朝霞台、終点、池袋です。次は高戸です。小越線ご利用のお客様はお乗り換えください。高戸の次は川越市に停まります。途中の駅には停まりませんのでご注意ください。This is the Kawagoe Limited Express train bound for Ikebukuro. It stops in order of Sakado, Kawagoe-shi, Kawagoe, Asakadai, and Ikebukuro. The next station is Sakado, TJ26. Passengers taking the Ogose line, please transfer at this station. After Sakado, this train will stop at Kawagoe-shi.ご乗車ありがとうございます。この列車は川越特急池袋行きです。この先の主な駅到着予定時刻とお乗り換えのご案内をいたします。この先川越には16時21分、朝霞台16時32分、終点の池袋には16時49分の到着を予定しております。次の坂本は橋を渡りまして1番線から16時27分発小越線の小越駅、16時には3番線から16時27分発19池袋駅、朝霞台では16時36分発19池袋駅にお乗り換えができます。高戸の次は川越市に停まります。この先の通過駅若葉、鶴ヶ島、霞ヶ関をご利用のお客様はこの後に参ります急行水袋駅をご利用ください。
止まります。途中の駅には止まりませんのでご注意ください。This train will be arriving shortly at Sakado TJ26. After Sakado, this train will stop at Kawagoe-shi. Thank you. まもなく坂戸に到着をいたします。出口は右側です。今度の越生線越生駅は橋を渡りまして1番線から16時27分の発車です。この先の通過駅若葉、鶴ヶ島、霞ヶ関をご利用のお客様はこの後に参ります急行池袋駅をご利用ください。ご案内この電車は東武東上線川越特急池袋行きです。停車駅は川越市、川越、朝霞台、終点池袋です。次は川越市、川越市です。川越市の次は川越に停まります。This is the Kawagoe Limited Express train bound for Ikebukuro. It stops in order of Kawagoe-shi, Kawagoe, Asakadai, and Ikebukuro. The next station is Kawagoe-shi, TJ22. After Kawagoe-shi, this train will stop at Kawagoe. ご乗車ありがとうございます。この列車は川越特急池袋駅です。次の川越市を出ますと川越、朝霞台の順に停まります。この先の通過駅新河市、上福岡、富士見野、鶴瀬、水穂台、柳瀬川をご利用のお客様は次の川越市で向かい側3番線から23分発準急池袋行きをご利用ください。この列車はこの先朝霞台で準急池袋行きにお乗り換えができます。朝霞台には16時32分、終点の池袋には16時49分の到着を予定しております。
川越市です。お出口は右側です。川越市の次は川越に停まります。This train will be arriving shortly at Kawagoe-shi, EJ22. After Kawagoe-shi, this train will stop at Kawagoe. Thank you. この電車は東武東上線川越特急池袋行きです。まもなく川越です。JR 川越線利用のお客様はお乗り換えください。お出口は左側です。川越の次は朝霞台に停まります。途中の駅には止まりませんのでご注意ください。This is the Kawagoe Limited Express train bound for Ikebukuro. The next station is Kawagoe, TJ21. Passengers taking the JR Kawagoe line, please transfer at this station. After Kawagoe, this train will stop at Asaka-dai. ご利用いただきましてありがとうございます。この電車は東武東上線川越特急池袋行きです。停車駅は朝霞台終点池袋です。次は朝霞台です。JR 池袋線ご利用のお客様はお乗り換えください。朝霞台の次は終点池袋です。途中の駅には止まりませんのでご注意ください。Thank you for using the Dover line. This is the Kawagoe Limited Express train bound for Ikebukuro. It stops in order of Asaka-dai and Ikebukuro. The next station is Asaka-dai. Passengers taking the JR Musashino line, please transfer at this station. After Asaka-dai, this train will stop at Ikebukuro. 朝霞台の次は終点池袋に停まります。通過します朝霞、和光市、成増、下赤塚、東武練馬、上板橋、常盤台、中板橋、大山、下板橋、北池袋へご利用のお客様、後から参ります準急池袋行きにお乗り換えください。準急池袋行きは途中成増で各駅停車池袋行きに接続いたします。
意ください。This train will be arriving shortly at Asaka-dai, TJ13. After Asaka-dai, this train will stop at Ikebukuro. Thank you. 本日は東武東上線川越特急をご利用いただきましてありがとうございました。東武東上線で行く川越観光の旅、またのお越しをお待ちしております。Ladies and gentlemen, thank you for using the Tobu Tojo line. We look forward to seeing you again. 今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は川越特急池袋行きです。次は池袋終点です。お出口は左側です。JR 線、地下鉄丸ノ内線、有楽町線、副都心線、西武線のご利用のお客様はお乗り換えください。Thank you for using the Tobu line. This is the Kawagoe Entrance Station bound for Ikebukuro. The next station is Ikebukuro. TJ1. This is the last stop of this train. After you taking the JR line, the Marunouchi subway line, the Yurakucho subway line, the Futoshi subway line, and the Seibu line, please transfer at this station. Thank you for using the Tobu line. ご乗車お疲れ様でした。次は池袋終点です。お忘れ物なさいませんようお支度ください。JR 線、地下鉄線、西武線はお乗り換えです。
本日は川越特急をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく池袋終点です。お出口は左側です。 JR 線、地下鉄丸の内線、有楽町線、副都心線、西武線をご利用のお客様はお乗り換えください。お忘れ物のないようご注意ください。今日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございました。 This train will be arriving shortly at Ikebukuro. TJ1. This is the last stop of this train. ご乗車お疲れ様でした。まもなく池袋終点です。お忘れ物なさいませんよう今一度お確かめください。お出口左側です。本日も東武東上線ご利用いただきましてありがとうございました。